Mus txeeb luag tus txiv ces tau txais luag txoj kev nyuaj siab. Kuv yog ib tug hluas nkauj nyuam qhuav hlob, hnub nyoog yog 17 xyoo xwb. Noj 30 xyoo ntawd kuv tau ntsib ib tug hluas nraug Hmoob zoo nraug ntxiag loj siab ntshua. Kuv saib nws hnub nyoog ntshe nyuam qhuav 24 xyoo xwb, tab tom tiav tiav txiv zoo zoo ntxim ntxim hlub kawg nkaus. Kuv pom nws kuv nyiam nyiam nws kawg nkaus li thiab, nws lam los nrog kuv pov pob los kuv cia li nyiam nws lawm. Nws thiaj nug hais tias kuv puas tau muaj hluas nraug, ces kuv yeej tsis tau muaj hluas nraug kiag li. Thaum ntawd tus hluas nraug Hmoob ntawd hais rau kuv hais tias nws tseem yog ib tug tub hluas tab tom kawm ntawv tiav, nyuam qhuav tau ua hauj lwm xwb. Nws yeej tsis tau muaj poj niam es tab tom tuaj nrhiav seb puas muaj ib tug nkauj Hmoob uas ntxim siab. Thaum kuv hnov dheev li no mas kuv zoo zoo siab kawg nkaus, kuv xav kom kuv yog tus nkauj Hmoob uas nws hais ntawd. Dhau ntawd los ces wb kuj muaj txoj kev sib hlub ua nkauj ua nraug. Thaum kuv tham nws tau tsib lub hlis lawm ces kuv ho muaj ib tug phooj ywg, nws muaj ib tug hluas nraug thiab. Hnub ntawd peb mus ua si ua ke ces tus phooj ywg tus hluas nraug ntawd ho paub kuv tus hluas nraug thiab. Ib tsam tsaus ntuj kuv tus hluas nraug mus tsev lawm ces kuv tus phooj ywg nws thiaj qhia rau kuv hais tias nws tus hluas nraug hais tias kuv tus hluas nraug twb muaj poj niam lawm, twb muaj ob tug me nyuam lawm thiab. Thaum kuv hnov dheev li no mas kuv mob mob siab tshaj plaws. Kuv niam xav hais tias xyov yog npau suav los yog tiag tiag, ntshe nws lam dag kuv xwb tsis muaj tseeb kiag li. Ces kuv thiaj hu ceev ceev mus rau kuv tus hluas nraug nug nws txhua tsav yam. Thaum ntawd nws tsis pom qab teb li cas lawm ces nws thiaj li lees rau kuv hais tias nws yeej muaj poj niam lawm tiag, tab sis nws yeej nyiam thiab hlub kuv heev es thov kom kuv txhob tso nws. Kuv quaj quaj thiab kuv mob mob siab heev, kuv xav ces kuv yeej xav hais tias kuv muab nws tso kiag pov tseg. Kuv muab nws tso tseg tau ib lub as thiv xwb ces kuv mob mob siab thiab kuv nco nco nws heev. Kuv thiaj li rov qab tim toj rau nws, nws los nws kuj nco nco kuv kawg thiab ces wb kuj rov qab sib tham. Kuv thiaj li hais rau nws hais tias yog nws kom kuv yuav nws no ces nws yuav tsum muab nws tus niam loj nrauj tso kuv thiaj kam yuav nws, es kuv tsis kam mus ua ib tug niam yau rau luag tej thuam. Thaum ntawd wb rov qab sib tham tau peb lub hlis tom qab ces nws thiaj li los muab nws tus niam loj nrauj lawm. Nws ob tug me nyuam los nws muab xuas zog tag nrho rau nws tus niam loj, nws tsis yuav ib tug kiag li. Nws nrauj nws tus niam loj tau ob lub hlis xwb ces wb thiaj li sib yuav. Thaum ntawd kuv zoo zoo siab tshaj plaws hais tias kuv yog tus yeej lawm, es hnub no kuv tau nws tus txiv lawm tiag tiag. Kuv mam los hlub hlub kuv tus txiv kom tsim nyog qhov uas kuv txeeb txeeb kuv thiaj txeeb tau. Wb los sib yuav tau ib lub xyoos ntau ces wb yug tau ib tug me ntxhais. Thaum ntawd kuv tus txiv kuj hlub hlub kuv kawg nkaus li thiab. Kuv niam xav hais tias tsim nyog qhov uas kuv txeeb txeeb los ua kuv tus txiv. Tab sis ua cas muaj ib hnub kuv tus txiv nws ho tsis nco qab nqa nws lub xov tooj mus lawm. Nws lub xov tooj pheej nrov nruj nreeb nruj nreeb ces kuv thiaj li mus muab qheb saib. Ua cas yog ib tug hluas nkauj nws sau ntawv tuaj hais rau kuv tus txiv hais tias kuv tus txiv puas tau sawv. Thaum kuv pom li ntawd ces ua rau kuv mob mob siab thiab kuv npau npau taws kawg nkaus. Kuv twb tos tsis tau kuv tus txiv lawv hauj lwm los es kuv yuav nrog nws sib cav sib ceg. Kuv thiaj muab kuv tus txiv lub xov tooj hu kiag rau tus hluas nkauj ntawd nug hais tias nws yog leej twg. Ces nws kuj teb rau kuv hais tias nws yog kuv tus txiv tus hluas nkauj es kuv yog leej twg. Ces kuv thiaj li muab tus hluas nkauj ntawd cem cem hais tias kuv yog kuv tus txiv tus poj niam, kom nws kav tsij tsum kiag txhob tham kuv tus txiv ntxiv. Los tus hluas nkauj ntawd tseem teb rau kuv hais tias kuv tus txiv ua cas kuv ho tsis muab khi cia. Tsaus ntuj hmo ntawd kuv tus txiv mus hauj lwm los txog kuv thiaj nrog nws sib cav sib ceg. Ces kuv npau npau taws kuv thiaj muab kuv tus txiv ntaus ob peb teg, ntshe thaum ntawd raug nws mob thiab nws kuj npau taws lawm thiab ces nws thiaj li muab kuv ncaws ob peb teg thiab ntaus kuv sab caj npab ob peb nrig ua rau kuv sab caj npab doog kiag. Ces kuv tus txiv cia li nthos nkaus nws lub xov tooj, nws cia li tawm mus hmo ntawd nws tsis los tsev kiag li lawm. Es hmo ntawd kuv thiaj mam pw quaj ntuj teb tag hmo. Kuv thiaj li mam xav txog hais tias ntshe thaum ub niam loj los kuj mob siab ib yam li kuv thiab. Es thaum ub kuv niam zoo zoo siab hais tias kuv txeeb kiag tau nws tus txiv, es cas hnub no tab tom yog kuv txeeb tau nws txoj kev nyuaj siab, tab tom muab nws sab khau uas mob mob nws ko taw coj los rau, es kom kuv mob kuv sab ko taw ib yam li nws thiab. Yav ntawd los ces kuv tus txiv tab meeg tham hluas nkauj yam tsis ntshai kuv paub, yam tsis ntshai kuv pom, tsis ntshai kuv tu siab kiag li lawm. Wb lub neej ces tsuas muaj kev sib cav sib ceg xwb. Es xyov kuv lub neej yuav mus xaus li twg los yog hais tias kuv lub neej yuav mus xaus li niam loj thiab os lawm. Es tsum kiag mog kuv ib tsoom me viv ncaus uas nej tab tom tham luag tej tej txiv. Yog tus txiv neej ntawd twb ntxeev siab ntawm nws tus niam loj los tham koj, ces lwm hnub los nws yuav ntxeev siab ntawm koj mus tham lwm tus ib yam thiab. Ces koj lub neej yuav tsis txawv kuv tam sim no kiag li os peb ib tsoom me viv ncaus. Yog nej nyiam thiab no ces thov nej nias ib tug lej peb ua kev txhawb siab rau kuv os, kuv mam rov qab los hais lwm tus rau nej mloog dua nawb.